Tost echu an abadenn? Ah ya, met ur priz a feson. Ur priz a feson vo roet bremañ, ur priz drol a-walc'h memestra, peogwir evit brezhoneger ar bloaz. Pe an diaoul an dra a-benn ar fin. Ma te rei kalon, un tammig muioc'h a galon c'hoazh den bennak hag a ra e brezhoneg bemdez c'houloù bemdez Doue. Demp da wel piv zo bet dibabet ar juri. Gant ar stal Quick e Kemper e vez degemeret an dud en brezhoneg pa c'heont da debriñ hamburger. Krog eo ivez ar stal d'ober bruderezh en brezhoneg. Liseaned Diwan bet graet tout o studi gante en brezhoneg a zo bet 12 anezhe o tremen ar vachelouriezh e miz Even, an 12 anezhe a zo bet resevet. Jean-Marie Jacques a vez o vleuniañ kirri-nij evit da gompagnunezh Air Inter Europe ha pa vez war al linenn etre Pariz ha Brest e ra e gemennoù e brezhoneg ivez. Anaïg Kervella a zo kenlabourerez ganeomp evit France 3 hag a zo vont da lâret omp diouzhtu gant piv eo ar maout. An 12 lisean yaouank tapet o bachelouriezh a-blamañ. Evel ma kresk Evel ma kresk ar radenn dindan gwasked ar man, ra gresko stank ha laouen bugaligoù Diwan. Bugaligoù Diwan Anjela Duval a zo yaouank hirie. Perak ar priz-mañ evit reiñ nerzh, startijenn ha nerzh-kalon d'an holl yaouankizoù er vro, rak tre daouarn ar re yaouank 'mañ amzer da zont ar vro hag hini ar brezhoneg. Hag an 12-mañ 'daint ket torret ar chadenn. N'eus ket 12 kroaz amañ c'hoazh, met deut da gemer ho priz memestra. Alan, Gwenn, Maëla, Tudi ha Christelle. Setu ur priz da rannañ tre, tre 12 benn ar fin. C'hoant peus da lâret un dra bennak pe... Ba da gentañ-penn e rankomp lâret evel-just n'omp ket amañ en un doare hiniennel kevese met enfin en anv ur c'hlas, ur c'hlas a 12. N'omp nemet pevar peogwir ar re all zo aet war Pemp on. Pemp digarez. Ar re all zo aet war henchoù all evel-just. Met bet rankomp lâret ivez ma c'homp amañ en anv ur c'hlas hag en anv ur striv zo bet kroget kalz a-raok ma vijemp-ni o tremen a-vacho. Ur striv zo bet kroget a-raok ma vefe ma vefe diouzhimp zoken, 77 gant krouidigezh Diwan hag a gendalc'h war hom lerc'h evel-just. Hag an dra-se da'm soñj zo ur pezh mell tra hag a ya dreist da dreist diwim amañ ha dreist da dreist d'ar priz da'm soñj. Mechañs eo. Trugarez. On dra por an da lâr, tra? Ya, ben, trugarez d'ar gelennerien, d'ar gerent, hag d'an holl hag o deus stourmet evit Diwan. Peogwir ez omp niverus-kenañ, n'eus ket 12 nemetken, 'vel 'neus lâret Alan. Setu chañs vat d'an holl liseidi Diwan. Ha peseurt plas eus ar brezhoneg en ho puhez bremañ hor studierien peus kuitaet ar skol Diwan, peus kemeret pep poent o hent, pe, pe, penaos? Ba, me soñj dit un dra a vo krouet deiz ha deiz, hag un dra a c'haio war-raok tamm-ha-tamm, n'eo ket un dra roet, n'eo ket un dra anat, met spi 'm eus e, e vo ur plas bennak hag ur plas sur evit ar brezhoneg en dazont. Trugarez deoc'h da vezañ deuet. Setu